Shooshanqete angasi lowo geeshsha diriirte no, reyote diikkitinona heeshshote massagganno. Rahe dimaggannohe, atiwa giddorono dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Dhaggete baxillisi lubbuwa goshooshanno. Yesuusi baxilleho cubbinkera reyinoho. Ammannisiha ikkiro lubbote xagichoho. Maganu shaqqilleho mallaada diegenneho. Mootichuy baxantinoe roduuwi, amuwi, annuwi hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Maganu eltoy tenne Maganu qaali xiinxallonke hananfummonku Mootichu batise maassira yitinonkehu techono mittimma Yesuusinni yaanno bayiru birxichinni sasu agani birxichinni ontikki lamala ontikki lamala xiinxallonke haa'ne ledo shinqoommo. Tenne lamalanke xiinxallo birxichi yaannohu mittimma umi beetekiristiyaane giddo yaannoha ikkawo. Tenne xiinxallonkeno ledo assineemmohu Paaster Beyyene Baraasihu ledo ikkawo Kanaaduyi. Anino Atikilt Isaayyaasi yamameemmo. Wodiidi Kooriinni ledo'ne yanna sayinseemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke widira eankera albaanni Mootichu addi asse kaa'laonke xawisaonke gede ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Mootichankenna Annanke, galagalte oottonke kaayyo daafira, galagalte oottonke heeshsho daafira, bayiru baxillikki, bayira maarokki, Bayiru atootikki daafira su'mikki maassamo. Techo xiinxallono addi assite maassi'rattonke gede Annankenna Mootichanke ninkeno hattee mittimmanni mitto ikkinammora ati hedootto mittimmanni techono mitto ikkinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Addi assite Paaster Beyyene kaa'lattosira, xawisattosiranna hedo aanno woyite ayyaanu qullaawi winshattosira huucci'neemmohe. Addi addiwa noo macciishshaanonke daa''ataanonke maassi'rattora Annankenna Mootichanke hasidhaohe haja baalate insa ledo ikkitayi kaa'lattonsara huucci'neemmohe, galaxxineemmohe Yesuusi su'mi Ameen. Techo xiinxallonke qummeessa ikkitawota Maganu qaali base afi'neemmohu soqqamaasinete looso fooliishsho lamenna kiiro shoyillayina lamete aana ikkawo. Kowiicho sase kume ikkitawo lubbuwa mittu barri beetekiristiyaanete Maganu minira ledante ka'eenna hakkuyinni suffe noota soqqamaasinete heeshsho ammanaanote heeshsho xawissawote togo yitawo soqqamaasinete looso fooliishsho lame kiiro shoyillayina lame. Soqqamaasinete rosi mittimmateno timano hiiqqate mitteenni saga'la leellishshawote yaate. Huuccattoteno jawaattawonka yaanno. Soqqamaasinete rosi mittimmate, timano hiiqqate, huuccattoteno jawaattawonka yaanno. Tenne hedo aana paaster addi addi xa'mo kayisanna dawarannae hattoonni xiinxallonke sunfeemmoha ikkawo yaate. Paaster umi xa'mo'ya ikkitaahu Yesuusi te uullayi gordo hari gedensaanni tonnu barri geeshsha addi qixxaawo assitinota soqqamaano Maganu qaali kulaankena hanni tenne tonnu qixxaawote barrubba daafira hedo aattonke. Mootichu Yesuusi Kiristoosi tamaaresiwiinni baxxe harikki balaxeno Harara mule reyote kaihu gedensaanni no reyikkino hige hige marro marro hige kuleyonsari no uyinonsati hexxo no. Ane hareemmona kayi ane harummoro anna afidhinokki ooso di''ikkitinayi. Wole jawaachishaa wole soyemmo'ne. Wole yaa isi gedeeha yaate. Isi ledo taalo ikkiwa qullaawa ayyaana. Wole soyemmo'ne. Hakku jawaachishaa'ne, hakku halaaluyiwa qole massagaa'ne, hakku rosiisaa'ne na ayyaana soyemmo'ne yinotaati la'neemmohu yaate. Reyote kaihu gedensaannino mitteenni gamba yite ofoltinowa mereeronsa leelle keeru ki'nera ikko yinonsaati la'neemmo yinota la'neemmo. Reyote kaikkino Yerusaalamete fultinoonte yee seekke kuliyonsa. Hakko heedhine agarre. Xaano mittee gamba yitinowa leelle keeru ki'nera ikko'ne yiihu gedensaanni wolqa afidhinanni wolqa eemmo'ne. Hatte wolqa adhitinihu gedensaanni Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyaho, alamete baalaho hadhine anera farcidhinannire ikkitinanni yee kuliyonsa. Hakkuyi gedensaanni hakko hagiirrinni wo'mite hatte hexxo adhite Yerusaalame marte bashshono huuccattote mitee gamba yitaahu minu noona Maxaafu Qidduse aliidi kifileeti yite coyidhanno. Ikkina ayi mineetiro hakku dikultaona Maarqoosi amaha Maariyaami mine ikkikki digatao yinanni. Hakko mine gamba yite huuccattote amadantinota la'neemmo. Hawaariyaatete looso mitte fooliishsho mitte kiiro tonaa lamete tonaa shoolete geeshsha nooha la'neemmo wote su'minsa hakko leellituri ayeoo ikkitinotano kulawa yaate. Pheexiroosi, Yohaannisi, Yaaqoobi, Indiriyaasi, Filiphoosi, Toomaasi, Betelomiyoosi, Maatiyoosi na xa Yihudaatilla nookkihu tonaa mittunku gamba yitino wolu meenti no. Yesuusi ama Maariyaami no, Yesuusi roduuwaati yinanniri Yaaqoobiuu no, wolu Yaaqoobi yaate di Zabdewoosi beettina wolu Yesuusi rodootina Yaaqoobi. Mitteenni gamba yitinota la'neemmo yaate. Gamba yite sammite anga xaaxidhe dofollitiyo assitayi noori no yaate. Hatte xaaxechonke timirte qixxaawote diyote. Giddonsa seekkite la'e cubbonsa aagintaabbe maaro huuccidhe umonsa heeshshi assite huuccattote keeshshite. Tini huuccatto di koye iima ale ale calla huucci'nayita keere hosiisoottoehu keere gashshie keere gashshoottoehu keere hosiisie calla yita huuccatto di ikkitino. Tini huuccatto rumushsho afidhinote wodanii fulti huuccattooti. Uyittonketa hexxo woshshinke wonshinke eemmo sooyemmo yitto ayyaana soyinketa huuccidhayi keeshshiteho yaate. Insa wolqa afidhinokkita affino. Loossara uyinonsahu loosu uminsa wolqanni maalu wolqanni loonsanni looso dikkino. Yesuusi xa insawi ha'rihu gobbaanni diinu no, mishshansari insano oso'litawori bero Yesuusa shituri sokka noonsa alamete baala wongeela kulate sokka uyinoonsa loosinna insa wolqa horo addi addi insa wolqa dafidhinoreeti loosu maalu wolqanni roortiyo wolqa ayyaanu wolqa hasi'rawo looso kunniraati Mootichu Yesuusi wolqa eemmo'ne yiino. Wolqa eemmo'ne no. Hatti wolqa addi wolqaati. Addi wolqaati. Woluwii afi'nayikki wolqaati, ayyaanu callu aanno wolqaati. Hatte wolqa afidhuro tenne uulla aana wolqa baala gambate wongeelu looso loosate loossata hoolate dandiitanno. Hasiissaansati mitte hatte ayyaanu wolqaati. Hattee eemmo'ne yinonsa yaate. Hatti wolqa insara jawaante uyitawansa. Waajjaanote Pheexiroosi diafoommo ani Yesuusa degennoommo kakkoe ki'ne yitinanniha yaanni kaadi. Shiimu barri albaanni diafoommo ani Yesuusa qarru barra yaate. Mittee haroommo mitoote xaaray mitoote rumay kaadiyo. Yaaqoobinna Yohaannisino ninkeeti aliidiri ninkeeti Mootichu Yesuusi wombaresi aana ofolla wote ninke guraa qiniite ofollineemmoreeti yitaareeti. Hattoori konne wolqa xa'maa looso loosate dandiitaakki daafira qixxaabbinokki daafira insawiinni alee ikkiteyo wolqa wole wolqa ayyaanu wolqa hasiissaansa daafira badooshshensa hunte agurte mitto ikkite cubbonsa Maganoho kulte maaro xa'midhe barru tuqa mitteenni gamba tayi huuccidheyo yaate. Te konne barraati xa techonke timirte qixxaawote barra qixxaawoti tenneeti yaate. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assite xawisoottonkehu baxantinoe roduuwa techono ninke heeshsho giddo halaali ayyaanaame soorro daggara hasiisiro Maganoho bayira looso loonsammoranna ninkeno isi doogoyi ha'nammora hasi'nummoha ikkiro mulla kubbe kae daanno coyi dino. Qixxaawo assa hasiissaanke, hatte qixxaawono rosaano Yesuusiti Yesuusi ha'rayi hee'reenna umi tonni barri giddo assitu qixxaawo ledo mitto dana afidhino qixxaawooti yaate. Huuccattote isi qaale mimmitoho qaagiissatenna xiinxallate hattono cubbo aagintaambe meessaneene ayyaanu qullaawira qixxeessate wo'mitino qixxaawo tewono hasiissaanketa la'neemmo yaate. Paaster Suffe daggaw xa'mo'ya hatti qixxaawote yannubba tonnu barri yaate Phenxeqosxete yinanni barrinni gumulaminota la'neemmona maalalsiisawo daninni Baabilooni Phenxeqosxete soorraminota la'neemmo. Hanni Baabilooni Phenxeqosxete widira noo sa'a hiittoonni dagguteronna maricho leellishshaaro xaano xawisattonke. Baabilooni cubbu malaateeti yaate. Mannaho qaalu soorramino Baabeeli gimbe loossu wote. Xa Maganu tenne alamera layikkita baate waa abbaakki gede miteekke abbiro hakko wayinni ba'neemmokki gede uminkera seeda gimbe loonso yite gimbe loosa jammartinota la'neemmo matsaafu giddo. Na umonsa gatisate su'minke woshshamaa gede umonke gatinseemmo gede gimbe loosi'no. Tenne gimbe alaami su'ma uminsa su'mi woshshamaa gede. Maganu duneemmo tenne gobba layikkita wayinni diba'a yee kuliyo. Insa kayi miteekkena Maganu qaale soorre tenne gobba wayinni huniro ninke ikkineemmo xa hakko wayinni ba'neemmokki gede seeda gimbe loonsete loosa jammartino. Hakkoyi gedensaanni Maganu qaalensa soorriyo yaanno. Ku'u yaannota ku'u macciishshaokki gede assiyo. Phenxeqosxete kayinni ku'u yaannota ku'u macciishshawo gede qaalensa mitto assi. Baabilooni Phenxeqosxete soorrami yaate. Taaga Baabiloonira Baabilooni gimbe waro ku'u yaannota ku'u macciishshate didandiyo qaalinsa soorriyo qaale wirewuniyo yaate. Addi addi qaale uyinonsa. Phenxeqosxete barra kayinni ayyaanu dirreenna addi addi dargi dango manni tonnenna tonne gobba aleenni dango manni mitteenni gamba yee magansi'raa wote ku'u ko'oye qaale egenniyokkiwa ku'u ko'oye qaale afawo gede macciishshawo gede assiyonsa yaate. Ani sidaanchoota sidaaminyu coyi'rayi noommo. Sidaaminya macciishshe egenniyokkihu faranjichu ani yeemmota macciishshe yaate. Anino isi qaale macciishshummo yaate hakko ikkiyori. Maganu Phenxeqostewa mittimma la'neemmo, Baabilooni giddo babbadooshshe la'neemmo yaate. Cubbu babbadooshshe abbawo, Qullaawu Ayyaani kayinni mittimma abbawo. እና ጴንጤቆስጤ Ibiraawootu Ibiraawootaho lowo geya ayirrissawo ayyaanna giddo mitto. Sasu ayyaani no Phenxeqoste Ibiraawootu lowo geya ayirrissahu. Sasunku giddo mittu Phenxeqostete ayyaanaati. Konne ayyaana ayirrisate Ayihudaawe ikkinohu labbaahu baalu babbaxxeyo darga heedhawo Ayihudaawoti Israeele daggawo beete maqdesensa noowa sagadate. Mamano heedho. Mamano heedho gobbansa ilanteyo gobba hadhawo yaate. Hakko marteeti konne ayyaana ayirrissaahu labbaaha ikkinohu mittuno digatawo. Kuni ayyaani Phenxeqosxete ayyaana ayirrinsayihu Faasiku ayyaani saihu ontawu barri gedensaanni hakkuyiraati baale hamsa yinoonni. Ontayikki barri ayyaana yinoonni mikiniyaati Faasiku saeenna ontawu barra keeshshe daanno ayyaana ikkino daafiraati. Hakko ayyaana ayirrinsayihu mikiniyaatu noonsa. Korkaatu maati? Wixi'noonnihu mureenna mixxate iilleenna hakkuyira Magano galattawo barraati yaate. Hakkoye mixxiteyo gidinni majammarunniha Maganoho uyitawo yaate, uyitawo barraati yaate. Magano ayirrisaho wixoommohu iillehu atenniiti ati tenne assoottohu yite umi guma Maganoho uyitawo barraati yaate. Woluno mikinaatu noonsa Maxaafu Qidduusete tamaare yitawo gede ikkiro hakko barra Maganu tonne hajajo Musera uyinota no la'neemmo. Hakko tonne hajajo Musera uyinota no qaaggawo barraati yaate mitteenni. Hatteeno qaaggawo barraati yaate. Kunni la'neemmo maati Maganu higge xa techono ikko kiristaanu albaanno ikko Maganu hegerera ikkiyote higgesino hegereta yaate. Hegerete yaate. Israeelete oosono hatte Maganu higge agurtiyokkita ayirrisa keeshshitinotaati la'neemmo. Phenxeqostete ikkiricho na Maganu tonne hajajo Musera uyi wote ikkiricho la'neemmote mitto anate la'neemmori no. Maganu tonne hajajo Musera uyi wote banqo ikkitu yaanno, alanya bubbe ikkitu yaanno. Matsaafu Zatsaati tonaa honse tonaa leenna lemiina onte la'nanni wote hatto ikkiyo. Phenxeqostete barra ayyaanu dirri barrano hatto ikkiyota la'neemmo. Jawaatu qaali macciishshami iiminni bubbe macciishshantu እና baankote gedeeri macciishshami yaanno እና ኃይለኛ jawaata qaale macciishshinota la'neemmona mittu ayinati no hakko la'neemmorichi no እና hakko mitteenni gamba yiteyoota gamba yiteyowa mitteenni no mitteenni yaa maalu mittimma calla dikkitino wodaninsa nafa mittu mittee ofoltino mannu mito mitote mittee ofolle heere wodanuyi mitto ikka hoogate dandaanno mittee ofolte no mittee ikkitanni no mittee agganni no wodaninsa nafa mittoho mitto darga mittu wodani mittu ayyaani ofolte heedheenna Maganu jaaga eemmo'ne yee qaale eiha qullaawa ayyaana soyinota la'nanni. Hakkuyi albaanni ayyaanu dinoni? No. Buluyi Kidaanete noo ayyaani no, mannu aana dirranna la'neemmo. Hakku Phenxeqosxete barra ikkiri maati? Yesuusi iimira ha'reenna Yesuusi loosanni noo looso loosate ayyaanu tenne uurra aana dargasi assi're dayino yaate. Yesuusi maala uddi'rinoha ikkino daafira mittu ayirro wolewa hee'rate dandaanno mitteege. Ani noommowa hee're Itophiyaho hee'rate dandaanno. Maalu wossanaminoho. Qullaawu ayyaani kayinni koyeno ko'ono baalawa mittee ikkate dandaanno. Kunniraati ani harummoro woyyaa'ne. Ani harummoro, ani hara hoogummoro daanno, ani harummoro kayi qullaawa ayyaana soyemmo'ne. Yinota la'neemmo. Mitteenni gamba yiteyowa qullaawu ayyaani dirriyonsa, qullaawu ayyaani dirriyu gedensaanni heeshshonsa baala soorrantiyo hakko barri jammartu. Waajjaano jawaata ikkitiyo. Umo baxxaari umonsa sayisse uyitaare ikkitiyo. Bashsho gaggaadaammu aa baxxaakkiri adha ikkina aa baxxaakkiri xa adha ikkikki aa rossiyo yaate. Beeqqa rossiyo. Bashsho beeqqa baxxaakkiri anera anera calla yitaari gaggaande shaqqilluyi wolu ledo beeqqate soorrantiyo. Waajja kaajjilluyi soorrantiyo. Maganu qaale kula jammartiyo. Bashsho mitticho ashikarchote albaanni diegennoommo ani ati yaatta Yesuusa diegennoommo yino Pheexiroosi. Xa ayyaanu dirrisihu gedensaanni hizibete mereero uurre ki'ne shitinoonnihu Yesuusi reyote kaino yaanni kula jammarino yaate. Na qullaawu ayyaani tenne assino waannu xaatechonke timirte aana beeqqitaare assitino. Xa mittimmate daafiraati la'nanni hee'noommohu. Mittimma beeqqate ledo mittee hadhaate yaate. Afi'noonniricho beeqqine itate, beeqqine agate, beeqqine uddirate ledo mittee hadhaatena qullaawu ayyaani assiri giddo mittu beeqqe itate, beeqqe ledo beeqqate yaate. Paaster Maassami, baxantinoe roduuwa, techo duuchu manni ammanakki maati, mama eatto Maganu mine yinanni woyite ani pheenxete yaanno. Hatti busha dikkitino, Maganu qaali giddo maassamino barrinni fulino su'maati. Kayinnilla waannu coyi, gumu coyi su'ma pheenxe ikke heeshsho Baabilooni ikkinoro kayinni lowo geya mararsi'raha ikkinota la'neemmo yaate. Hakko daafo disu'ma pheenxe yaamamihu calla baalunku ninke Yesuusa anfoommo Magano ammannoommo yineemmori Baabilooniwiinni Phenxeqosxete barri widira cubbuyi babbadamatenna mannu mannuwiino ikko mannu Maganuwi baxxate ayyaanu qullaawi mannu Maganu leyono ikko mannu mannu leyo sumuu yaate widira hinge sa'noommo manna ikkanke heeshshonke leellisha hasiissannonke yaate. Mootichu maassaminoha ikko. Paaster hakkii suffino nooe xa'mo'ya konni Phenxeqosxete barrinni sufe Ammanaano hattono Yesuusi soqqamaano noonsa heeshsho lainohunni Maganu qaali mittimmate gambo assitaawonka yaanno. Hanni tenne mittimmate gambo daafira qummeessu Maganu qaali umo nabbambummohu aana noo ka'eyo hedootina seekkite xawisattonke. Qullaawu Ayyaani dirri barra dirreenna Pheexiroosi Qullaawu Ayyaani wo'me ኃይለኛ ስብከት ሰባኪው ጀዋታ ስብከት ወልቃተ ወ'mitiyo ስብከት ሰባኪው dibere gedeetata Qullaawu Ayyaani wo'me sabbakiyo dibere gede waajjaanchooti dibere gede umosi heeshshi asse coyi'raaho xa wolqa afi'nohu gede silxaane afi'nohu gede coyi'ra jammare sabbakiyo Tini ስብከት Yesuusi daafiraati. Yesuusi daafira sabbakiyo. Yesuus Kiristoosi reyote kaita iimira harita seekke sabbakiyo yaate. Hakkuyi gedensaanni sase kume lubbo Magano ammanteeta matsaafu kulawo. Sase kume lubbo Maganuyiwa higgino. Ayyaanuyi wo'mine coyi'nayi wote sase kume lubbo higgawo mittu barri. Maaluyi coyi'nayi wote sase kume barra hasiisawo mitte lubbo qolate. Sase kume. Hatti sase kume lubbo higga dikkiyo waannurichi la'nayi. Hatte sase hakku sasu kumi Maganuyiwa higihu hiittoo manna ikki gedensaanni yiniro albiidi furcho e'e badhiidi furcho fule bainoha dikkiyo hakku manni. Kawaanni e'e ka'aa fule harinoha dikkiyo. Maganu mine keeshshiyo manna ikkiyo yaate. Guma afi'no manna ikkiyo. እና ሐዋርያትete looso fooliishsho lame kiiro shoyillina lamete kayise shoyillina lamalate nooha la'nayi wote insano yaanno ሐዋርያትete timirtenninna mittimmatenni buddeena woyi sagale mittee itatenni huuccattotenni jawaattu yaanno. Xa koye shoolereeti la'neemmo. Umi timirtete ሐዋርያትete timirte, layikkiti mittimmate mittimmate, sayikkiti mittee itate buddeena sima ikko maal mittee itate xoxxoono ikkate dandaanno. Koye buddeenaho yine xaanfoonni. Simano ikkate dandaanno. Mittee ittu. Shoolkiti huuccattote. Timirtetenni mittimmate sagale mittee itate huuccattotenni jawaattu yaanno. Hakkuyi gedensaanni Maganu mereeronsa addi addi ayinete xagge assayo ሐዋርያትete widoonni qole mereeronsa Maganu assaati xagge no. Maala'linayiricho assawo Maganu assiyo mereeronsa yaa. Saamiyu dayiro hurawo xiggaamu hurawo kottootu hurtawo Maganu maala'linayiri assiyo mereeronsa yaate. Hakkii sae shoyillina ontikki kiiro la'nayi wote jironsa woxensa baala jironsanna noonsare baala hirte woleho afidhinokkirira uyitawo aa jammarteyo yaa. Mitu mitu himco geeshsha quwa sa'aarino tenne timirte aana. Mayyitawo sooshaalizimete hakkawaro horo gillete mineeti yinannihu dino, gillete uddanooti yinannitino dino. De hakkawoteno noolla lennerichi. Gin ikkeyo maati ayyaanu dirri gedensaanni mannu umisi woxe nafa wolu ledo beeqqa jammariyo. Hattee dilla ikkiteyo. Minesi agure wolu mine gala jammari, wolu saada minisira eessiri yaa dikkiyo. Woxesi nafa ane woxe calli'ya dikkiyo yee gammata jammari kiristaana ikkiguma ayyaanu dayihu gedensaanni woxe'ya ane woxeeti baxummota assireemmo yaagure wolu ledo beeqqa jammari. Disooshaalizimete ikkiteyooti hakkawote. Beeqqeta jammari manni shaqqillu dayaati. እና ቤተ መቅደሰት ነው ግለተ ምን ነው ግለተ ምን ያነው ግለ ነው ምን ነው ያተ ቆይ ላኔሞ አነም ባያነ ምን የቴ ወሊ ምን የቴ ናይ ምን ነው ያተ አካወተ እና ቤተክርስቲያነት ነው ግለተ ምን ነው ጋምባታይ ሚቴኒ sagaletaanna mittee huuccira jammartu mereeronsa hagiirru no suweyo wodani no mereeronsa yihu gedensaanni wole daga albaanni nafa ayirritewore ikkitue በህዝቡ ፊት ሞገስ ነበራቸው። wole daga nafa ayirrissu sala'aari Maganu barru baala gattaare ledinsa ammantaare ledinsa barru baala እሑድ ነው፣ ሰኞ ነው፣ ማክሰኞ፣ ሮብ ነው፣ barru tuqa lubbuwa Maganu heggaaya la'aari wolu nafa ayirrisa jammartu insara darga aa jammartu yaate. Togoo mittimmaati ikkiteyooti xayu giddo shoole habbinoon ትምህርተተ lophitu mulla anga gana jaalla dikki Maganu qaalu egenno lophitu yaate ትምህርተተ lophitu yaate Maganu qaal manni mitte gamba yaannote matsaafa nabbawate hasiisa matsaafa la'ate hasiisa matsaafa egenniyo manna ayino kayu didogaansa kayu dogannaati teyo la'neemmo kayu mayira nafa heedi xa'mo manni kiristaana la'neemmote xa'mitinoonte mayira yitine mittu Maganu manchi kulaa'ne wote sammitine calla yi'ne sammitine agge noo daafira sammi aga agurranna wayi gede aga agurranna mamaati xaafaminohu tini mayyaate yee xa'maahu nafa dino hakku ikkeyo mikinaati qaale afaawa gade ka'nohunni qaale afiyokkiha ayino dogaase qaale afiyokki kiristaana ayino dogaasi yaate daaggu bubbe baalate ledo mittee haraaho yaate gurara hinge ha'no ishshi qiniitera ha'no ishshi haraaho yaate kaiu dogaaho yaate sibsawu noowa baala mare kuni sawaakichi yitano hamii'ni yaanno ku'uirano hamii'ni yaanno kunnirano anga gana ku'uirano anga gana yaate kaiuhura anga gana hamii'ni afa afiyo afiyo qaale afiyo kayinni qaalu yaannota yinanni hamii'ni yaanno qaalu yiinotera gobbaa yinanni wote dee'ni qaalu hatto diino yaate qaalu yinokkita sabbakkari wo'miteyowe nookkiha laweyo'neyo mannu baalu anta Maganu masaalaanchooti ani hawaariyaho yee dayihu baalu Maganu qaale kulaaha laweyo'ne kulaakkihuno noowe umisi qaale kulayi noohu noowe umisi xiqime ira dangohuno noowe konnira majammara ikkihu maati qaalu timirtete lophitu hakku sasu kumi manni mittu barra Maganu ammanihu egenno timirtete lophi mittete laayikkiti mittimma kalaqqu mittimma afidhino mittimma afidhino mittimma kalaqqu yaate mitto ikkiyo manna qeelaasihu dino mittee loonsayi wote mittee intayi wote mittee angayi wote gu'u shollaahu duqqinoonni callikki duqqite direyaatto yaate du'akki beeqqaahu roduu no mittimma kalaqqi hakku kiristaanu mittimma yinanni mittimma no yaate sayikkihu mittee ita hattino afidhinori no ክርስቲያኑ ክርስቲያኑ እምነቲ ku'uira waalcho sifanaa gede assawo እምነቴ waalcho cufe'ne kiristaana ikkasi dandiinanni amo ei mini'yara into mitteenni mittee ango ያን ሃይማኖት ክርስቲያን እምነት ተማርሲሳ ኪሰ ያዲክሳንታዊ እና ክርስቲያኑ ኪሰ ኪሳ ሃይማኖት ክርስቲያኑ ሃይማኖት አ ተማርሲሳ ሆኪና አዳ ተማርሲሳ ዲኪዮ ክርስቲያን ክርስቲያኑ እምነት ክርስቲያና ኪና ወደ አኒ ማኤሞ ማኦ ይና ገሪ አስታኪና አኒ ማርቹ አደሞ አዳ ጫላኪ አ ተማርሲሳ እና ሚቴ ድሬሱኖ ቡጥቹኖ ሚቴ ጋምባቴቱ እንዳ መሬሮ ቡጥቹ ሆጊያት መሬሮን ሳቡጥቹ ድን ያለ አፍኪዮ ምክንያት አፍዲዮ አፍኖ አፍኖ ኩለዶ ሚቴ ቤቃው ዳፍራ ሾልክሪ ሁጫቶት ግለተ ምነ ነው ሚቴን ነው ጫልኪ ነው ወጥቶት ነው ሚቱለደ ነው baalu huuccattote amadantu yaa hakkuyi ka'nohunni dagate mereero Maganu ayirrinye uyinsa. Maganu higgawo lubbo barru tuqa ledinsa yaa tenne shoole hassaabe timirtete lophitu mittimma noonsa mereeronsa mitte ittu እና mitte huuccidhu tenne shoolenta hassaabe abbinoonte. ፓስተር ማሳሚ baalunku coyi xawe shiqayi noo daafo ledeemmori diheeraae lame xa'mooti gattaaeti mitte hatte rosaanote ammanaanote mereero mittu shaqqillu lawishsha ikkahunna woluno hattoyi honqooqimmate lawishsha ikkitawori leelteyota la'neemmona hanni tenne rosaanote mereero leeltu shaqqillenna honqooqimma xaano haranse xawisattonke. ሐዋርያትት looso shoole sajjina lame sajjina lamalate geeshsha nooha la'nanni wote wona la'neemmorichooti galagalle la'neemmo xaano mittimmate daafira mitte itate daafiraatilla la'neemmori haaru noori. Sajjina layinki kiiro aana shoolki fooliishsho hawaariyaate looso shoolki fooliishsho sajjina layinki kiiro aana ammantewori baalu mittu wodaninni mitte assaawenni gamba yite noo yaate mitte ikkiteyo yaate. Hakkuyi gedensaanni afidhuhu ha baala gutuyi mitteenni xaqqa'mitawo yaate እና umisi jiro gede asse la'aahu dino jirosi nafa yaanno. Jirosi nafa ane jirooti tini anete yee hatto asse umisi jiro gede asse la'aahu dino yaanno. Ane jiro rodii'yate hizbeeti wolu ledo mittee xaqqa'meemmo እና umisi jiro gede assa la'aahu dino afi'nore jirosi nafa umisi jiro nafa yaanno እና mootichu Yesuusi reyote kaihu gedensaanni wolqate wo'mite Yesuusi daafira farcira jammartu yaanno. Mereeronsa lowo eltono Maganunnite. Hakkuyinni ka'nohunni mereeronsa qarraataamo nafa dianfanni. Sajjina shoolki kiiro aana hattooti yaanno. Fooliishsho shoole sajjina shoolki kiiro aana mereeronsa qarraataamu nafa dino. Korkaatuno mannu noonsare hire hakkoye hirriha woxe beetekiristaane abbeenna mittee beeqqawo daafira mereeronsa qarraataamu daafa dino yaanno. Hakkuyi gedensaanni sajjina lekki kiiro aana la'neemmohu maati? Qophiroosi heeraahu Yooseef yinannihu gedensaanni hawaariyaate Barnabaasi yite woshshituhu baattosi hire hiriyo woxe gudise abbe hawaariyaatete lekka hundaana worewota la'neemmo. Insa budinni jawu manchira anga duyina mitore uyinayi wote xa teyono hattootira anga duyina lekkasi hundaati worrayihu. Hatto assinanna laoommo ani ninke gobbara no miine abbinanni wote jawu manchira lekkate hunda worranna laoommo. Hedo insa budino hatto ikkikki digatino. Hiine duhinayi lekkate hundaati worrannihu. Nugussate ikko ሃይማኖቱ ማለት ለምሳሌ yinanni wote ofoltewa lekkansa hunda worrayina hatto assiyota la'ne abbite hawaariyaatete lekka hunda wortu wori kuni manchi Barnabaas hakkiichinni kayinse la'neemmo waayiti Anaaniyanna Saphiraati. Insano baatto hirtu marte baatto hirtu wote insano kunni Barnabaasi gede Maganoho uyineemmo Maganunniwa uyineemmo gudinsete uyiteyo hirtu hirtu gedensaanni woxe adhitu adhiteyoha woxe gudise aate mararsinsa yaate. Koye xa gaggaande la'neemmo. Baala aa didandiitino. Hirtiyo woxi giddonni gama uminsara gatisidhe gama haadhe daggiyo. Abbite Pheexiroosi lekka hunda wortiyo. Pheexiroosi kayi wole ayyaanu ille afi'no. Assiture baala mine seere la'aho yaate. Maganu wole wodanu ille faninoho yaate. Xa lamenka mancho la'e. Barnabaasino baattoriyo, Anaanino baattoriyo. Barnabaasino Maganoho eemmo yee hiriyo, Anaanino Maganoho eemmo yee hiriyo. Lamunku hirtiyo yaate. Barnabaasino abbiyo woxe, Anaanino woxe abbiyo. Mamaatiyya badooshshu no? Badooshshu noohu Anaani gama gatise abbiyo, Barnabaasi kayi gudise abbiyo. Qarru dino. Ise gudise abba agurranna gama gatisa agurranna horo gudise no deemo yiro umisi woxeeti. Baatto hira hoogeenna qarru dino. Baatto hira hoogiyo daafira Maganu iso diqaxxaasawo. Baatto hira hoogiyo daafira beetekiristaanete difulawo. Hakku bade assaarichooti. Bante assinayirichootilla koye no. Hira hoogeennano giddeessiyosihu dino. Hiriyo woxe gudeese umisira assineennano qarru dino. Xa qarru noohu maati? Kuni manchi Maganu ledo wule afi'no kontiraata. Wulesi mayyitaate? Tenne baatto hire gudise Maganoho eemmo yee xa'niyo yaate. Xanote yaate dandiine. Gudise eemmo yee xa'ni. Gudise eemmo yee hiriyo hiri wote. Abbe uyi woteno ee baatto hiroommona gama umi'yara gatisire gama oommo dino gudise oommooti yino. Konne callaati hiroottohu yee xa'mita ee konne callaati yee kuli. Hakkooti qarru no. Anaani dimooraancho. Anaani kaphaancho. Sidaaminyu idafoommona ግብዝነት yinanni ቃል አማርኛ hypocrisy. Ikkinoonnikkiricho lawe leellate yaate. Koye xa diraama loossaa ooso gede. Diraama loossaa ooso dioosana mitoote jajjabbuno loosaa daafira diraama mannu albaa uurritaa wote nugusa ikkase dandaanno hakku diraama loosaahu yaate. Madirakete aana. Bareeda ikkase dandaanno. Gin madirakete dirraa wote kayinni umosi ikke leella yaate. Maganu diraama loossaare dikkiyo hasiraahu ikkite leellitaareeti. Ani ikkoommokki ani togooho yaate dihasiisanno. Mannu galata adha hasi'rinota kuni uyikkinni uyino gudise uyino yine anga gannasira hasi'rino. Gama gatisire mannu diafewo yee. Dogate aanaati qarru noota Anaani qarri baalu qarri waanu noohu dogate aanaati. Dogeyo Maganono mannano dogate wo'naaleyo yaate. Iseeti hakkooti qarru noosi. Ikkina baatto anete direemmo yoommero qarriseyosihu dino. Hirihu gedensaannino dee'ni hiroommona baala deemmo gama laeemmo yee kuloommero Pheexiroosi amarenani hiroommo baatto giddo gimmaashe oommo yee no xawise kuloommero qarru dino. Konneeti labboommo yee qaalesi Maganunniwa soorro yaate xa'niyota xanosi diwonshiriyo yaate hakkuyinni ka'nohunni qoomamiyotaati la'neemmohu. Ku'u kayinni Barnabaasi kayinni hiriyota gudise abbe mittuno gatisi Maganoho uyinotaati la'neemmohu yaate. Hattoo manni wo'miyo beetekiristiyaanete teo. Anaaniyu gedeehuno Barnabaasi gedeehuno no. Dogate sabbakaahu dogate ammaneehuno no. Halaalunni ammaninohuno beetekiristiyaanete giddo no yaatena lamunku mereero xa koye techonke xa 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 yuummori giddo lamereeti la'neemmohu. Shaqqille aano la'neemmo, gaggaandeno la'neemmo. Shaqqille la'neemmohu wole hawaariyaate aana noon mittu wodaninni mitte assaawe gamba yite mitteenni itturi ittu mitteenni aggu noonsa herte mitteenni abbite beeqqitu buxicho yinannihu mereeronsa dino Maganu eltu mereeronsa leellitu buxicho beeqqu togoo mittimma noo darga mittichu qae gaggaadaamu leelli yaate. Gaggaadaamu mittu leelli yaate. Na lame koye la'neemmo Maganu mine hattoori no heedho bireno no xaano no albirano heedhawo hakkuri mini fushshineemmo togo yine dodate dasiisa heedho hakko baaru daanno mitto na hattoori doggaari techono Maganu mine no yaate. Paaster Mootichu Batte Maassirohe dancha gede assiteeti kowiicho noo roso xawisoottonkehu. Konni aananno ledeemmori dihee'raoe. Goofimarchu xa'mo'ya ikkitaahu buxane qaagge yaanno Maganu qaali aanaatina hanni konni aanano noo coye kayisattonke. እሺ buxane qaagge yaannohu xa wonanku yinanni keeshshinummotella koyeno haaru noo dino. Hatti hawaariyaatete waro jammarantuti hakko ka'uti hakko xintantuti mitteenni ita buxicho kaa'la diuurtino. Hawaariyu Phaawuloosi yanna geeshshano iillitinotanno hakkuyi gedensaannino suffe hadhinotaati la'neemmohu. Na hawaariyaate looso tonaa mitte lemina lamalate sajjuu geeshsha nooha la'neemmote Phaawuloosi beetekiristiyaanna hare man wolete buxanete woxe huuccannaati la'neemmo. Maqedooniyahono Akaasiyaho yinanni dargano wolewano heedhawo beetekiristiyaannara noo buxanera woxe gamba assanna uuyye yee jawaachishannaati la'neemmo. Galaatiya 2:10 la'nummoteno la'nummorono hattoore la'neemmo. Uuyye yaa aa kiristiyaanaho haaro dikkitino. Aanna kiristinnu beeqqanna kiristinnu mitteenni haraho yaate. Laaki Qorontoosi honsete fooliishsho honsete kiiro settete tonaa ontu geeshsha la'neemmote hattee aa jawaachishannaati la'neemmo. Maganu danchu loosira jawaachitinoonnire assanno'ne gede huuccanaati la'neemmo. Maganu Yesuusi uuyye yii wote isi oyeeti umisi uyinokkiha uuyye diyaanno. Uyinohe horo afiroottori nooro Maganu uyinoheho yaate. Godo'lattora dikkino uyinoheho. Aattoraati. Aattoraati. Luqaasi wongeeli giddo la'neemmo wote noo'ne ayirtine buxanete uuyye yita hassaawe hakkoneno Mootichu Yesuusi Kiristoosi yinote. Uuyye wote buxanete uuyye. Buxane yaa xa koye Qorontoosi giddo la'neemmo wote wixi'nohura wixaho guma aannohu ki'ne wixxinoyi wixa batise qole aanno'ne yaanno. Fooliishsho honse layikki Qorontoosi honse tonne anabbabbe. Batise aanno'ne. Dibuxxinayi, dihuuccidhinayi, woluwi hasidhinayi dassa'ne uyitinoonni daafira dihoogginayi. Wixidhinoonniha guma afidhinayi yaa. Salamooni coyi'rayi buddeenakki wayi aana tugge aguri, lowo barri gedensaa qolte afi'rattona yaa. Teo dimixxattona, mixxattohu barru no yaa. Mitto barra. Ati kayi hatto te dikkole aanno ite dikkiyo hatto. Kunnira buxicho kaa'lummoro ga'a isiwi afi'reemmo te dikki. A na Kiristiyaanu mittee haraho yaate. Ane kiise'ya dikisantawo yinayirichi dino Kiristiyaanu giddo. Mine'ya difaneemmo woleho yinayirichi dino. Mininke fanoho Kiristiyaanunni. Qarraminohu ee itaaho agaaho yaate. Qarraminohu daye fooliishshiraho yaate Kiristiyaanu mine. Kiristaanu kiise hattoote yaate. Maganu woshshiyonkehu uminkera inte ange duroo'mine biinfe woloota hambammora dikkino. Maganu baxillu Magani Maganooti. Kiristoosi baala reetu yino, umosi sayifeetu yino, umosi sayifeetu yino. Konnira wole hede hegeda wole affinoonnikkire kulate didandeemmo. Kuni haarore dikkino. Wolootu ledo beeqqa Metsaaf Qidusete timirteeti. Hinge marro marro hinge hasaamboommo daafira kunne aana batisate dihasireemmona konneeti yaate. Wolootu ledo beeqqate waanna tini hassaawe no. Paaster Mootichu batise maassirohe. Umi Maganu mini, umi beetekiristiyaani giddo noo mittimma addi addi daniiti teyo la'noommohu. Konne roso xawisinonkehu Mootichu maassaminoha ikko. Baxantinoe roduuwa, ani tenne mittimma halchoommo. Ki'neno halchitinoeta ammaneemmo. Mayi hakkawari beetekiristiyaanella miila ikko, mayi hakkawarolla ilamo yinummokki digantoommo. Kayi hagiirsiisaa coyi hatto mayi mayi togolla ikka yine agurreemmorichi dihee'ranno. Techono Maganu anenna ki'ne beetekiristiyaane, anenna ki'ne heeshsho hakkawaritanna hakkawariteno woyyiteota asse hagiirsiissawotanna woleho xawaabba ikkitawota assara dandaanno. Assarano hasattosiiti ninke umonke isira uyinummo deerrinni yaate. Techo xiinxallonke gundeemmo woyite paastere Magano galatawonke galanti. Mootichankenna Annanke galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Barru tuqa higge higge oosokkira hasiisaankere aattonke daafira, ayyaanu sagale aattonke daafira, jawaachishattonke daafira, qaalikkinni irkisattonke daafira galaxxineemmohe. Ninke maali gaggaadaamo ane callira callichi'yara yaanno. Minisira calla minisira calla assaawa. Mooticha'ya taaga oosokkira uyittoha hakkoye ayyaana aattonke gede. Wolu ledo beeqqate ayyaana aattonke gede. Wole uminke gede assine la'nammora kaa'lattonke gede. Bashsho oosokkira uyitto mittimma, oosokki mereero sa'u oosokki mereero leeltu mittimma, ninke gedono ninke giddono hattoo mittimma, ayyaanu mittimma leeltawo gede huucci'neemmo. Tini barru tuqa la'neemmoti timirte atewa shiqishshanketa ikkitawo gede Uurrineemmore assitaanketa ikkitaawo gede. Jawaachisha jawaantoommore assitaanke gede huucci'neemmo Mooticha. Lophinammora kaa'linke. Ate lambayi soorrammayi ha'nammora ati kaa'linke. Afoonke arrawonke ati xaadisi. Gobbankera keere uyi. Teyo gobbankera meeho ittukki daallasinsa aana fultaaro. Ate anga iillitansa gede. Mooticha'ya ati kaa'lattonsa gede huucci'neemmo. Ninkeno wolootu ledo beeqqineemmo hedo ayyaanu hedo aattonkera huucci'neemmo. Wodananke soorrattonkera huucci'neemmo. Atewiinni halaalaancho soorro daggaa. Wodana soorratto ate calla. Uminke aninke soorrate dandiine. Wolqa uyinke. Irkisinke. Techo barra keeru hosiisinke Mootichu Yesuus Kiristoos su'minni huucci'neemmo. Amin. Baxantinoe roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke Mootichu basse maassi'ro'ne daggawo lamalara mittimmate misilubba mittibbate mittimmate addi addi danubba yaanno birxichi aana xiinxallonke assineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha ki'neno Maganu qaale tenne xiinxallo aana assine keeshshitinankera Mootichu baxilli koyinseemmo'ne. Mootichu maassi'ro'ne. Keerunni. Yesus xullicho uurre waalchokki gangananna huurosi macciishshite fanittos eauna ati batte afoottoyya nugusu yita huurosi waalchokki gangananna meegge fanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ qachakkime gedaye afottoro anniqaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki adne layri shokki layri shokki.